Simnandi boots zen. Name of the song. Come along with the kindness is in our blood, and the backbone is in our spine. A human is much more than feeling no other from deeper eye. And that's true shades. We shall rejoice because of the weed we have in our lifetime. The weed is permanent, it shall stay among the humankind. Forever it shall be, the same spirit in all planets. We shall rejoice because of the weed we have in our lifetime. All nations sometimes might come together to enjoy the spirit of a humankind. Any living kind can sense how great we are, we are. Phuma kamnandi mfundini apho uKing Sergio no T-FAB besithi uzokuthethelela guys umculo wenu umnandi niyeva and then if nizawuqhubeka nibhala ngohlobo enibhala ngalo izawubonakala indlela wena as much as bayindithanda into ba niyasikhuthaza kwanina phulaphula uzibonela FM sisahlelina amandwendo wethu apha uT-FAB uKing Sergio umamela izibonela FM 98.2 DStv channel ngu841 kanti wethu siyafumaneka kumnatha wethu yawuthi nje www.bonelafm.co.za Shilo ke ndathi ukuba ngabe ufuna uncokola nendwendo zethu zanamhlanje ungangena ku WhatsApp ku 0765515915 kanti siyafumaneka ku 0213612105 na ku 0213618962 nawe ube yinxalenye mfundini yokumamela nawe ube yinxalenye yokumamela aba bantu batsho kamnandi kangaka kanti ke xa ungumuntu omtsha usitsho nawe uba uyafuna ukwenza kwenzeke njengoko igama lenkqubo lisitsho uyaphakama man uyakhangela uba ungaya kweliphi na icala kona zikhona izinto akhona amathuba afuna umuntu aphakame aye kuwo because ke ayikho into ozayithola uhleli ekoneni. King Sergio uzokuthethelela nani kweliphi inqanaba ngona nibhala le ngoma kwenze kantoni kanye into yenzekayo lanto uba umuntu azibone xa esithi ithemba ulahlile and imini yakhona ndandahle ithemba kakhulu okay and ndiyazithanda ke mna kufike ndineroom yami endithanda uba mandike ndifumane ithuba lami loba ndichilexe okay kulapho ndizazifuna khona kakuhle ndizifuna uba uKing Sergio kanti ngumuntu onjani na ndazifuna ndabona uba cause kwakudibenisele nento uba mna ndingumuntu wekerke ndiyakerka oh wow ndizidibanisa zonke amen ikerke
buye bengumculo buye beyibhola Okay. but ezona nto ndiziphilayo kakhulu apha ebomini bam ngumculo nekerke so ke ngoxa ndisekerke ndakwazi uthatha into phaa ndenze ngayo ingoma like Yeah. laa nto uba ithemba ibonakalisa uba sulahla ithemba because ukhona umthetheleli ngumdala Nkosi like yam. uJehova laa nto uba noba ungalahla kanjani ithemba kodwa ekugqibeleni ukhona umntu oza kuhlangula oza kuthethelela sulahla ithemba. Wow. Unguye nomzalwane wena King. Iyanqaba ke man, ayifani xhaphaka into uba ngaba abantu abenza umculo babe ngabantu abayithandayo inkonzo. Siyabulela uzawukwazi mosuku ukweca nabaninzi mhlawumbe ubase nawe ngapha ngasenkonzweni. So that ndizawukwazi. bazokwazi wena ungalahla ithemba. Bendimbuzile lo mbuzo ku-FAB nakuba uzibona AP in 5 years time. Into enza kubuza wena yoba ngabaphi abantu onqwenela usebenza nabo kwi-artist seziphumelele mhlawumbe. Okay, i-artist eseziphumelele ndinqwenela usebenzisana nazo ngoFlash no MT Okay. no Loli Nation no Bravo Okay. no Boot Legend kungathi kutshone ilanga nondo Sininzi kakhulu kodwa ndingayilibali artist le uCasper. Oh, so wena ufuna usebenza neCass, yamthanda. Ndiyamthanda uCasper. Ungafeatureisha naye. Ndiyamthanda. Same thing wena FAB ubani mhlawumbe nothi xa unosebenza nayo iqonda bajonga iphupha lakho lisekubeni lisecicini lokufezeka. Okay, so bamixene kwinjantra ezingafaniyo. Just few. Ngathi tata uphuze chemist. Oh wow. Okay. Because versatile. You guys said that. Kuleni mamelo Zibonele ngisakhula. So bekuxesha loba kudlala tata uBonjo. Mix ingoma. So babenyanzeleke kuba ndimamele yonke ijantra. Kokeleleke endaweni eyi-1. So pha hip hop ngasho nami uCasper University motivation ngoma. Oh wow. Kakhulu. Ngabala nakwikwaya ke like izibane zeAfrika khona kwaya lapha eKhayelitsha bangake nisebenzisana naye kakhulu more because ndingunothanda usebenza nabantu makasibethe ngeline ngoba kaxaka nakuphuze chemist wakhe ke sivuba inoba angangena na azathini angangena na nansi nkositshwa ibamba apha masami kawungena zaqalela wena uyasinika nje uyatshonje wena msambi mucho correct. Okay. Samele beat. Sosebenza ngamandla thina lana. Siyokudla amazwe ngamandla. Sosebenza ngamandla thina. Siyohamba indawo ngendawo. Uphimbo lwethu lonqamla amazwe. Jonga enkosi ki andiziphinda nokuphikise xa uthi wena uversatile so uziphinda undiventhetha xa usithi wena uversatile awusobe uphinde undiventhetha wena King no T-FAB ndiyayithanda kakhulu into eniyenzayo kwaye ndifuna mani ukutsho kwa guys esenitshilo uba nizawuthethelelwa eziba senitshilo uba ngaba umntu makangalilahli ithemba bayangena ke abantu phaa kuWhatsApp wethu ukhona othi ndimamele ndisesada mna ndingusipho ukhona othi molweni Zibonele FM la majita into awaye ayenzayo angangapheli amandla ukhona othi iKhayelitsha someday will rise especially when it comes to umculo we-hip hop majida qiniselani kona akukho lula batsho phaa kuWhatsApp lapha endlini ke guys ongu-0765515915 umenshine into wena King Sergio wathi ukhule umamela iZibonele FM so uyayibona uba italente yakho into yokwenziwa nokuba shaped yiZibonele because ukhule uyimamela and then namhlanje yonke laa nto uyimamela ubuzazi usakhulu uba ufuna uba ngumculi namhlanje ulapha eZibonele FM uzo-showcase italente yakho uthetha nabaphulaphuli beZibonele FM khawucele mani mhlambi nifuna abantu beZibonele FM banisupporte njani njengoba nilapha nje nifuna umuntu omameleyo mhlambi phaa ekhaya yintoni enifunayo ebantwini in order for uba italente zenu zibe ziyabheka phambili. Yes, we need more support like thina zawuyibeka nje phandle we need ilanto i-management professional abantu abanosincedisa kwi-gigs abantu abanobona ngendlela esibona ngayo because most of the time sidibene nabantu into esingayifuniyo thina lo mntu asifuni ukuphulwa phakathi so emaxesha amaninzi kuye kuze umntu andinike idili ndodwa ecaleni amnike idili yedwa ecaleni but ihlobo esebenzana ngalo thina siyibona ingoma sibayi-2 I can't sing engekho Alright. Ngehlobo ndiyibona ngalo kuba sesiyiqalile then abantu bancoma
so la fan base sikholwa kuyigcina then ke ngosolo xa sibadala singaya but ngoku sifuna experience together because nala believe ba inkulu ikhaya litsha kuba ngabikho star esivelileyo sokufana siyabulela ku Bravo aba representileyo benzawuyabo ndisuthi mhlamba sikho sivele sofa zikhona bekheliche sezivelile sofa so kaloku for kulondawo ke wena King Sergio ba nifuna abantu nina ikhona into niyenzayo mhlamba kuzama ukudibana nabantu kanye kuzama ukufuna uncedo because obviously we know ba niyabhala and then anizubhala pha endlini nisikhuphele nina nodwa umculo wenu into niyenzayo nina mhlamba ukufuna ba umculo wenu waziwe ngabantu uyafumaneka apha i-platform ezi si-uploada kuzo umculo o Spotify o Audiomack okay no Amnews so nini no Sikule sifaka pha umculo wonke ufumaneka pha no YouTube uyafumaneka lapha umculo wethu okay uSergio beke wathi nina omninzi uphayiliwe nini plan ukukhupha nini lo uphayiliwe mhlawumbe i-album or noba yi-project into nje nizoyikhupha noba into nemayilindelo ngumphulaphula Zibonele FM from nina ngoku okay kukho into esiphekayo sabu EP qhawe kuthe mangayikwazi xa kuba sofake khona ngalombuzo kaloku umphulaphula kazumamela le ayithanda iphimbo amamela uzokuthethelela amthande and then angayazi bangaba yintoni enye ezawuphinde yenzeke i-fan base yenu ezibani chili bani nayo mele niyigcine noke sazi bangaba ilindele something from nina so ikhona into eniphekayo yes it's around September khona EP ezayo ezawulandela isingle just ezayikhapha okay khona isingle ezayo evutha malanga okay abafuna bayilindela amamameli bethu then performance kwezi show kona dumo siphume storisha la kwindawo bakupha kwishow eHarare kona bide just u showcase lento sinayo singayifihli ngawe kubantu lebangekho kwakuthi We are giving you a chance to change your life forever. Awuqawuthetha ngalonto leyo niyaya kwi sessions beginning Just come through on the day. 28th July, Northern Cape Theatre, Kimberley. 31st July, so ikhona mosenye ngoma 4th August, Mabato Convention Centre, Mafeking. 2nd August, because benza uthi ba Sergio ngigama la ngiqhelile so I'm like look at this up kanye so le thing noba ndilazela kithi 19th August, Urban Brew Studios, Randburg, Gauteng. Clash of the Choirs only on Zanzi Magic. So manakhatlo kwi-Boxer birthday amaxabiso aphansi yonke imihla thenga i-all gold tomatoes o-700ml ne-present black whole mayonnaise 750 grams zombini i-60 randi nosuku 50 gram ezilishumi nge-45 So enye ingoma ozophuma ngayo amaxabiso ya kunzima ubomi ukhongiwe apostoli Isaac Shiani kwingoma awards zika-2023 kwikategori ye-best gospel presenter sicela wena mphulaphuli weZibonele FM ukuba umdudule ngokuvotela ukuba xa siphumayo nefestivali uvotela u-SMS uthi ingoma 1015 uthumele kwinamba ethi 40439 maniphinde ku-40439 u-SMS kangangoko unako i-SMS nganye xabisa i-2 kuphela sincedise mphulaphuli ukuba simdudule ngevoti ukuze abuye naye lembasa silapho ukhoyo usamamela Zibonele FM 98.2 DSTV channel 841 sikhona wethu ku www.zibonelefm.co.za inkqubo yena isengu unako ukwenza kwenzeke mina nihleli esitulweni semfene enkulu ke mntaka bawo usive kamjanyane uhlathi ozawuphinda bekunye nawe ke mphulaphula Zibonele FM kule izayo iveki noko wethu awuphoswa ngakakhulu xa ngaba khanga usive kwisigaba sethu sokuqala sesiko sokugqibela ke ngoku sihleli nazo wethu hip hop artists kuba ke inkqubo yolutsha lena kwaye kwesi sigaba sihlale ne-hip hop artists ezisuka kwindawo ngendawo kanti nawe wenza poetry asikuvaleli ngaphandle siye sikumeme wethu ube ne-interview nathi uze uzosixelela ngohambo lwakho emculweni uzosixelela bangaba butshintsha kanjani ubomi bakho ngomculo unakho ukwenza kwenzeke njani wena kuba le inkqubo ijolise kubantu abatsha njengoko benditshilo ke mphulaphula Zibonele FM isebe lakwa-agriculture land reform and rural development likwalanga ndiyaqiniseka sebequkumbela ke ngoku nabo kwela cala ngoba ibiqale kwango-11 bezisa wena mphulaphula Zibonele FM izinto ezininzi kubantu abatsha ezizawuthi zibaphuhlise ezizawuthi zibancede because kutshiwo kodwa kukhona nee-bursaries ezikhoyo phasi sitsho wethu umuntu omtsha sisithi phakama uye endaweni ofuna kuyo uncedo uhambe uyoyikhangela le nto uyifunayo ukholelwe kuwe kwaye uyenze wethu because nobody else will ever do it like you kanti namhlanje ikhona i-hip hop session esenice uba ukwela cala okanye ungakwazi ukuya ungaya kwela cala zikhona wethu i-artists ezisuka apha eCape Town abantu abafana no-Madness Cape Town bazabe bekwela cala
yokuqala kanti isenele is in ishow leyo yona izawuqala ngo-7 until phana late kanti kwanamhlanje ngayokroba eSiki Coffee Cafe sinayo i-poetry show ephana napha kukhona ke oMpondo Silanjwe be-poetry balapha eCape Town nakwezinye indawo iphinde ngomso wethu e-non-stop records izabe isiphathela i-BU sessions ihamba nesibaya lifestyle isibaya lifestyle apha eHarare yona ke noba wenza oluphi uhlobo lomculo you are welcomed as long as ungumuntu omtsha ofuna showcase italente yakho izapha uzokuba inxalenye yabo ngomso okwangoku ke sisahleli nababhuti babini bethunana basixelela ngejeni yabo enhle wethu and besisho besithi abazulahla ithemba besisho besithi bawuhlala bekhona bona bawuhlala bezama up until babe bayaphumelela ndiyathemba ikhona ingoma ofuna siphumeni ngayo wena Sergio eninayo ubuthe igama layo lithini kana bunzima ubomi bunzima ubomi enye ingoma esizawuphuma ngayo yena amagama amazwe okugqibela manje kumuntu onimameleyo emakhaya before sinikhuluma okay ndingathi kule industry kuyanyanyezelwa like ebomini kuyo yonke into enzekayo if uyanyamezela ayikho into yakalula yonke into iqala apha ezingcingeni zethu oh wow then sinyathele sihlatywe ngalameva funeka sihlabile sokhula siyazi ba kwindawo ethile kuyahlaba ufuna inyathele endaweni ethile udibanise ke ngoku la experience unayo nenye ubonayo ukwakha lento ufuna uba yiyo because I believe wonke umuntu uhamba icangwa impumelelo yakhe nto nje sometimes udinga nje ya motivate uyaxelelwe bapha no uyaphosa endaweni ethile lungisa into ethile just ka ungumuntu ufuna ube ngumuntu flexible bakawulungiswa ngapha ukhawuleza ulunge wow na ukwazi ulungisa abanye abantu positively so sizama uku-impact abantu impilo zabantu positively not ngehlobo engelilo beautiful yeah awakho T-FAB oqhubeka owami amagama azothi uba sinto sithanda nini siphathane kakuhle akho nto into encomekayo njengento enhle abantu babambisane kube khona ukwakhana kungabikho inzondo ngoba inzondo ayisimuntu qha inzondo isike ikufakele intsaba ezininzi nasebantwini abasazamayo ophusayo njengesiba singabantu abasiyanayo kwakwe-level nge-level umuntu mangaphuse aye phambili angabi nalanto bazojonga umuntu abemgalela amanzi kuthiwa ayikhongothi yinje ayikhongotha imoto ehambayo so nelo qhalo lithetha inyani so isingase kube njalo Sergio nalo igama yazani siyabona ngalamagama lawo namazwe obulumko njathi ndiwanisiyele lona umuntu noba umuntu onjani umuntu usumthathela phansi umjongele phansi egqibeleni awulazi ingomso lakho ndizama ukuthi people singabantu masiphilisane and kubekho nepeace akho nto ibalulekileyo xa kukho ipeace xa kungekho xolo asoze kulunge and egqibeleni uzakwazi unomdali astrabe sibone sesingaphumeleli ezintweni zethu even nditsho nakwi-artist zonke iinto zethu esizenzayo sibone sesingaphumeleli kanti ikhona le nto ikuvaleleyo xa ungumuntu onemona egqibeleni uye ungaphumeleli enkosini ke ndiyaphuma ke ngokunjenje enkosini wethu wena Sergio nawe T-FAB ngokuzosibona namhlanje sithemba siqiniseke uba asiqali singagqibelisi wethu kunibona namhlanje nawuqhubeka nicula and then xa mhlambi ke senide kule 5-year plan ninayo nabe niyakufumana uba nicule nizathi senifuna ucula naso nibe niyenzile yonke lento enifuna ukuyenza nawuphinda nisikhumbule niyazi ukuba ngaba nani lapha nanizothi kubaphulaphuli bezibonela FM nicela inkxaso niphinde ke ngonizobaxelela abaphulaphuli bezibonela FM ba ngoku nifumene into benifuna okanye nisendleleni eya apho nifuna ukuya khona as you just said ngokuba ngaba ninento eniphekayo mhlawumbe xa siphumile sawuphinda sive kwangani ndiyabulela ngoba nithathe ixesha lenu namhlanje nazokuba kunye nathi ezibonela FM bulela thina sisiwami phuma kanjalo ke mphulaphula ezibonela FM uSergio King Sergio no T-FAB sawubakhupha ngengoma yabo ke mphulaphula ezibonela FM ekwezi ingoma zabo asebezenzile enjoy People out there, some God, you crazy guy. Hey, yo, see them? Holla. Lango sabulela. One that you got it. Holla, man. Nolinda ne? okay and then ninga aligqibele ningafota pha lana inozibonela okanye nalapha ngaphakathi okanye ngaphandle okay wasinamndayive ke ngokuba yileya it's fine sayidlala noba senihambile sayidlala noba senihambile le bidlala
libidlalini but yeke sokuthi sasidlale noba sebephumile It's fine. nge-5 to siyafeyida ndiyavala ne Yeah.